Npaj tias, nug koj koj teb kom yog. Nug tiag tiag tias 240 nyiaj puas yog koj dag? Txawm li kuv twb hais tias tsuas yog kuv dag koj ces kuv mam rov qab muab rau koj. Tus tias neb pom nyob rau tias daim duab me me no los yog tias tus tias neb pom nyob rau saum no no ces yog tib tug xwb na. Ces nws tias tsis yog dag ib tug xwb, nws dag coob coob leej ntau tus ne hos. Cov tuaj ua twm zoom nyob rau Npab Nis no los tias cov tuaj ua koom nyog los nws cov phooj ywg no ces nws dag ib tug tias 2 triệu mus txog li tias 5 triệu nyiaj na. Ntawm kuv tus kheej no los nws kuj tias dag yog 1 triệu 5 yog. Ces nws yog tus twb dag noj dag haus, nws nyob rau pem tias Hà Giang ne yog, nim no ces xab nyam rau tias tỉnh Tuyên Quang na. Neb pom nws no ces neb tseem ceev faj na, thiab neb tias pom nws ces neb tias qhia kuv na, ces kuv tias yuav tuaj nrog nws ua hauj lwm na yom. Neb pom nws nyob qhov twg no ces neb tias hu ncaj qha rau kuv lub npawb xov tooj yog 0943911401 na yom. Hauv no ces kuv tseem tias tab tom nrhiav nws thiab tias muaj coob coob tus phooj ywg tias yuav xav ntsib nws thiab tias tuaj nrog nws tham lus na yom. Leej twg pom nws nyob twg no ces hu ncaj qha rau kuv tau na.